kumenya kuzitandukanya. Hanyuma aya magambo twarimo tuvuga ko na yacu ni Dairos kabisa, mariko murahira imbere y'Imana imbere y'abantu. Ubwo rero bikumubwira amagambo wamubikiye tamwambia maneno uliyomwekea siku ya leo. Tutuze tuyategere, basi tutulie tusikie maneno haya. Jewe Kurumani Ragaba mpagaze imbere y'itorero n'abantu ngiye kukwambika urupeta we maso y'Imana divine, urukundo nagukunze nzagukunda nzagutumbakaza, Imana izabimfasha. Murahindukira kujya sawa umwese uto amakuru yose bari banditse kuri uyu munsi amugiye kumubwira yavugiye ni muri jewe Butoto Sibomana mpagaze imbere y'Imana n'abantu kwambitse wowe wasengeneye urupeta rw'ikimenyetso nagukunze mu bakobwa bose, nzagukunda nzakubaha nzakubahira umuryango, ahasigaye Imana izabimfasha. Shut
abasore bahaguruke mubarebe. Vijana pia wasi. Tunaona mzee. Haruko chotuta. Na harusi zingine ambazo tunazifanya. Ababyeyi bagasohoka no tunabuze ngo barebe abana kandi babatahira. Wazazi kuwaipinga kwa ajili ya vile watoto wao. Ariko bano bana bakoze ikintu cyiza. Ili watoto wamefanya. Ikindi kimwe kigaragaza kuko bafite umuco wa Gikristo. Ni mojawapo ya malezi mazuri. Ndio pasi mushushe ijana ku ijana. Ndio maana wana. Mlete tukomea abashimeshi sana. Nisange mushuzuma. Harakati tunapotaka kavuga sosi. Jambo lingine. Na abahungu bambari ino zile. Ndani biti kesi n'ibiti. Semeni amina. Ipatara kaizamura akalireta neza aha. Wengine wanavaa trousers fupi sana. Ana socks. Tukijana kushana. Nani bana mshuhudi bahese ubishawishi. Amen. Semeni amen. Amen. Kulishije ba. Kuleta tukoma bashimeshi sana wazakani. Kameraman CBC orang ni pengadaran bukan di baru satu report. Kalau pengadaran mana sudah bertamu. Nama sama orang yang paham. Kau tak ada orang paham dari ada betul dalam bahasa Indonesia di mana sama di mana guys. Wamefanana pia kama. Kenapa? Awak sih juga bawa tu saja. Asal Dokumen mana masyhur sisa dalam berkenal banyak masyarakat manusia ada satu orang sekali terjadi bukan orang biasa. Mereka lagi negara tanpa masuk musuh. Nimesema kabisa. Mambo haya ni mazuri. Leo nicho tugiye gukora ubugine Tunachotaka kufanya Tituzi bukuru abantu bashe tuba muzi hariya watu wengi hawajui hapa. Turamusaba ateri tambwe afi hariya ahagarara nyuma wabo. Tutamuomba apige hatua. Kandi ateri tambwe tukomere Imana amashimeshi. Wangeteri tambwe. Anataka apige hatua nyingi. Wangeteri. Piga nyingi hatua. Tukomere Imana amashimeshi. Abariko babazana n'amambo y'abo. Kandi bari beshi. Semeni amen. Naba barasa. Hawa pia wanafanana. Ndio tumenya uwo bakundanye wari. Reka nawe tere intambwe imwe tumurebe. Chumba la mtu atakuta. Na tere Mabironi. Reka tukomere Imana amashimeshi cyane. Amen. Ababyeyi nimba mwarangije gahunda zanyu ta mikorofone. Mwebwe murengeze ibiganza gusa murenge itorero mutubwire ngo mara birangije birahagije. Mabironi. Reka dusuzanye. Hanyuma dusuzanye gushakisha guteza zanyu gusigira bana bana. Salimianeni alafu rudi kwa nafasi zenu. Tunakomera amashimeshi cyane asura mu zitaro. Makofi rudi kwa nafasi zenu. Bila nawe mama. Ubugire tuzarahindutse mambo n'abakobwa bari kubanza abahungu bakambwira ngo turabakunda n'abahungu bari kubivuga na vijana ariko tuzi bukuru
na Divine uwabanjije urundi. Tujue yule ambaye ameanza mwingine. Ariko ngo tuione ili tupate ku uwabanjije undi na teri tambwe. Yule ambaye ameanza atapiga hatua. Wow. Ungefeli hiki? Divine nawe teri hiki. Divine pia atapiga hatua hiki. Ongera na teri kandi. Ongera teri hiki. Piga hatua hiki. Sawa. Hatua imeti hiki. Basi geuka kuangalia watu. Unataka nitambe usifanye hivyo. Tapiga hatua urudi hapo. Uinue huku. Rudi huku. Na TV. Na TV. Dekadara kusema mtoto nao. Ongefeli. Ongefeli. Uwase nawe dekateri nao. Wasi pia atapiga hatua. Komeza kandi endelea. Komeza tena ingine, piga hatua mara tena ingine. Mweka tuangalie mama mashimo ya shetani. Naka mtoto nawe ahindukire, mtoto pia no wasahindukire. Ntabwo tuzi wabanjije uwundi. Tujue yule ambaye ameanza mwingine. Reka turebe wabanjije undi na teri intambwe zibiri. Yule ambaye ameanza atapiga. Wow. Nabibonye. Reka tusabe wase nawe ateri yindi. Kameramene ngo kutwerekeza muri. Tapiga hatua kirudi hapo nyuma kidogo. Sigega tumusige. Tumusige. Pastor unachao. Magara yako hangani. Tugiye gusaba Bukuru na Divine bagiye gutera intambwe bigira imbere gatoya hanyuma twumve indahiro yawe. Tugiye kumva indahiro duhereye kuri Bukuru. Aho uzavuga ngo mimi urashira amazina yawe, nimekuchukua wewe, ulitufunga amazina y'umudamu wawe. Twagiye. Mimi Bukuru Maniragawa, kwa hiari yangu mwenyewe, nimekuchukua wewe Divine Masahinyana kuwa mke wangu wa ndoa takatifu. Nitakupenda, nitakutunza, nitakulinda katika maisha yetu yote hapa duniani. Yetu yote hapa duniani. Wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Wakati wa afya na wakati wa magonjwa. Naweka nadhiri hii mbele za Mungu na mbele za kanisa kwamba hakuna kitakacho nitenganisha na wewe isipokuwa kifo. Mungu unisaidie. Amashimesi mnajua. Mimi Divine Masahinyana kwa hiari yangu mwenyewe nimekuchukua wewe na uwe mume wangu wa ndoa takatifu. Nitakutii, nitakusaidia
utatusaidia, nitakuheshimu nitakuheshimu katika maisha yetu yote ya hapa duniani, katika maisha yote ya hapa duniani, wakati wa furaha, wakati wa furaha, wakati wa huzuni, wakati wa huzuni, wakati wa afya wakati wa afya, na wakati wa magonjwa, na wakati wa magonjwa, wakati wa utajiri wakati wa utajiri, na wakati wa maskini. na wakati wa maskini. Naweka nadhiri hii Naweka nadhiri hii mbele za Mungu mbele za Mungu na mbele ya kanisa na mbele ya kanisa kwamba kwamba hakuna hakuna kitakacho kitakacho nitenganisha na wewe kutenganisha na wewe isipokuwa kifo. isipokuwa kifo. Mungu Mungu unisaidie. Makofi kwa Mungu. Hanyuma tuhamagare butoto nuwase nabo batamu. Bimeze neza? Koga Imana amashyi menshi. Mimi mtoto Sibomana, kwa hiari yangu mwenyewe nimekuchukua wewe ngene yuwase kuwa mke wangu wa ndoa takatifu. Nitakupenda, nitakutunza, nitakulinda katika maisha yetu yote ya hapa duniani, wakati wa furaha na wakati wa huzuni, wakati wa afya na wakati wa magonjwa, wakati wa utajiri na wakati wa masikini. Naweka nadhiri hii mbele za Mungu na mbele ya kanisa kwamba hakuna kitakacho nitenganisha na wewe isipokuwa kifo. Mungu unisaidie. Bagie Rais, mimi jina yako kwa hiari yangu mwenyewe nimekuchukua wewe kuwa mume wangu wa ndoa takatifu. Mungu unisaidie. Nikumbukira amagambo wamubikiye Tamwambia maneno uliyomwekea siku ya leo. jewe kurumaniragaba mpagaze imbere y'itorero n'abantu ngiye kukwambika urupeta we maso y'Imana divine urukundo nagukunze nzagukunda nzagukumbagaza Imana izabimfasha. maso y'Imana divine nagukunze mu bahungu bose bo ku isi, nzagukunda, nzakubaha, nzagukundira umuryango, nzagukundira inshuti, Imana izabimfasha. Nuwasena batatu Mtoto na mwenzie watapiga murahindukira kujya sawa umwese uto amakuru yose bari banditse kuri uyu munsi amugiye kumubwira yavugiye nimburira tongea maneno yale ambayo yako kwenye moyo. turagutegereje. Jewe mtoto Sibomana mpagaze imbere y'Imana n'abantu kwambise wewe wasengeneye urupeta rw'ikimenyetso nagukunze mu bakobwa bose, nzagukunda, nzakubaha, nzakubahira umuryango, ahasigaye Imana izabimfasha. kwambitse urupeta rw'utoto Sibomana nk'ikimenyetso nyagukunze, nzagukunda, nzakundira umuryango n'inshuti, nzakubahisha Imana mu gihe izabimfasha.
sababu safari hii ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, pia tunaamini. Semeni amen. Mchanga ma. Thank you.